Kabambi Iguru Kidi Wakana abandize n'okurambura bamwe aha bahingi b'omurembe hamwe na n'eikorero rya Njojo eririkukora obuhunga n'okwongyera aha mutindo aha kihingwa kya Hass Ovakedo. Dokita Oyo Nyimba aha niho ayihiriire akaragiira abatungwa be okuta amaani aha buhingi n'oburiisa n'ekindi ngu barinde abaana baabo. Omu mbeera y'eby'obulimi n'obuliisa nukwo bitukonyere kukozesa omugisa gunu ogw'enjura obu nitubyara embibo zaitu. Ninteererra abazaire okulinda kurungi abaana hati obubali mu ruhuumuro kuteetaaba mu bikorwa ebibi. Omukama hoona ayongyeire yaaragiira abanyaby'obutegyeki n'abanyadiini okuteerera abantu omuranga gw'okwerinda akakooko ka siriimu akariyo nikeeriisa enkuuro omu kyanga kya Tooro. Oburwaire bwa siriimu bweyongiire muno mu bukama bwaitu. Nahabweki nindagira abebembezi, abazaire, bakuru, abakuru b'amadiini kuteera omuranga mu bantu mu bantu baitu kwerinda kwekebesa nukwo abarasangwa barwaire bateekwe ha mibazi. Mukama yayetegyereza ku okushara omwana ogukuririire n'ekintu kikuru, yashanga omwana ogwangye ogu nshazire mpingiremu enyanya kandi zirikuza kurugamu esente nyingi kukira n'omwana ogushazirwe. Mbwenu Mukama yaraganisa ngu naija kutuhabura abatungwa be kugumizamu kushara nabo kwegyeraho bakashara omwani gwabo. Teekereza abantu okumanya ngu Omukama nasagika ebigambo eby'enkurakurana. Kandi akasumi niko kamu, iraka lye nirikora kikooto muno abantu obu barukumanya ngu Omukama nuwe agambire mugende mukole. Ab'amashaza n'emiruka omu bukama bwa Tooro nabo boorekire okushemererwa ahabw'okutaayaayisa Omukama omu ishaazi ryabo. Mukama omu isaza ryange nk'owisaza rubungo rw'ekitiinisa kandi rubungo rw'amaani. Niruhinduraho enyikara y'obwomeezi habwokuba Omukama naatererra abaana kusoma, naatererra kwerinda oburwaire bw'omunywererro, naatererra kulinda eby'obuhangwa kandi naatererra naatererra kulinda emirwa yaitu ya Tooro n'engeso zaitu za Tooro. Okubunga kw'Omukama kunu kibaire ky'amaani muno habwokuba abantu baingi bataaha nibegomba kurora Omukama. Abaamazire emyaka nka musanju enyimaho kandi nabwo byaizire obwire bukaba butaito baitu hati abantu babaire bamwiniire ekihika ky'amaani muno. Empango y'obukama bwa Tooro n'ey'omu kasheeshe 2012 aha kikaari ky'Omukama omuri Karuziika. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana. Omu biita arikwera tibakaguza Omukama wa Tooro.